Bwkhwnai se kisa colour rijak wngna. Kisa chak suru suru wng tongni de. Mililiya. Kwpalo swijakma manjakha, bikosa kwpalo kunti swijakya. Hello, takhuk tei bukhuk song. Kha khaio norok jotono kaham no tongbaina hwnwi, hinkhe tini to Saraswati puja, hinkhe jotono no Saraswati puja ni chibai, hinkhe chini Dubai rogo tamo hai rok choliya, so puja rok khai manliya ta, hinkhe tini puja ni se vlog khai mankha mo. Hinkhe tini ni video to norok thumbnail nugwi sai man thangkha na, tam video no twiwi reaction khaina nai tong, yakha ba video, mane video no twi kisa kok sanai, mane kok sanai mane nai nai di ta, mane boma hai je video talking ta, omo kwtal ta, video talking nai nai di ta, bwtwi against ta against. Hwnkhe somoi naiwi nailai sinai. Hwnkhe je channel subscribe khai rok subscribe khai di. Nailai sinai na. Ai berok kebo online rang aijana muchung khe eba dal bidal khela o bet khlaina muchung kha khe kaisa website tongo, 1xBet mungwi. Norok Play Store o phano download khai mano, hai khe chini description box o link tongo, aro try khai nai mano. Ar tini no video norok chajak khe ba like khai di, share khai di, tai kwbangma bayarokno chini channel no subscribe khai di tongkho. Please bayarok norok subscribe khaina di. Please bayarok norok bo ani channel no subscribe khaina di. Tei bo omo hai interesting video reaction, video talking ni bagwi naina muchung khe ani channel no please subscribe khaina di. Kwbangma borok tongkho, jemon oro loss kwrwi sama hai. Bujikha? So, nailai sinai. Hambai. Hambai. Kuwai si chaja. Oi ko, ongkhor tongo. Oi tang mai chabai, koi kop chai tongmani. Tam phone phaima ba bo ringtone phano pungya se. Silent se rijak. Bapre. Ha? Tang jok khosa. Tang miya saibe dabe tamo. Din thau marang thau kala kan ba. Samungni kam ta. Miya ba nang bar ban sabla sa, discount phai nang hin ta tam nang yang jok khosa. Ai bai, ai bai, sonorok. Pande. Rwngsuka acting le. Thik tong. Songmai ni mama tak. Hai kule kelwe thang tong nai ya. Rang puisa kwrwi ya rogo. Kaijak ni kaijagwi. Lakai bo subai liya. Tem dadi. Puisa ni bo be biya lang sukuk. Ngai no. Tem kaijak dik. Kamai kwrwi khai. Wai, chwng 2-3 mas swk aram koina khasa. Aswk bak par da. Bwkra bari thangwi se 2-3 mas abus khe tongwi na phu. Ba. Omo hai le wansukmani buini rok khwnaya ko. Bwkra bari thana hwnle nimontron sara bo bai khe thana ne. Ha, kok no ta nimontron sara bai khe thana hwno. Sakrok sakrok ayo. Aro thangwi 2-3 mas aram khe ma tongwi nai. 2-3 mas tongwi nani o ma. Abo thik tong. Sapta sun chingya mas se. Iko no sa ni machuk tiya no thana hwnkhe ba. Thana thumya. Uff, bwrwi je entry rikha. Thik mani sido super phaisi. Phai, yang phai da sa sugra de. Kahama khana jakti. Ojun blasa. Tamo, ayang baba soi heme da. Miyan kok sai pai blasa ang ba. Kaham no. Phone sok pai wngkha ba. Soi hamya hai. Aswk o kutha nogo tongnai da, aswk hamjwk kahama man phaikha, bwrwi kahama bihik wnwi. Chi, hiring khai si. Kisa kok samani. Kahama nai le bwrwi. Hodat cha, wng, thap seman cha. Ha. Hingke ba hindi ta thangya bo balukha nai phailai siwano. Ha. Ang tiyar sing khangke. Oi. Tam. Gosi gosi ya ko tiyar sing thang, tiyar sing sina phu. Uff, aswk da niji nok mani bana, niji nogo thana hwnkha ba ko. Tinthai khe diba? Kwralo thangkha kwlak da? Ikula ha. Line thangkha. Line chwng thangkha pu. Ready wngwi. Chol masa. Wah. Thik tong. Bara thang chwng sarang na. Bai log logi na bo phat ready wng mangse. Nwng seleka ba tongdi ta, ang thangwi horsa sok thui pheno. Nwng bo thana bo. Aswk style khe san nangya kok no. Se. Naina ba naina bini mwkhang, naina bini mwkhang. Khwksi kwchak khe lipstick phuljak khai se bwkhwnai se kisa colour rijak na. Kisa chak suru suru wng tong ni de. Murku omo hai o pa kwkhrang se buini khe somsom sum se bini kwkhrang se twi phuljak. Sindul da tei se hai khe sat sakri na khano se. Ma, thangni sibi tamo tong di tong se. Ang sabi tong se nogo saicho. Bobor hai. Ele ako bosi lama naimani ba. Asle de akon, habar hade. Oro bo, oro bo same thing. Phat phat hai di. Tam, tam. Tripura o ama mang choli tong. Hai di, hai di, mang phai di, mani kwrwi kha da. Uff, ang request khaio norok jodi ani video nai tong hwnkhe next time jodi video khai kha hwnkhe hai di jaga o phai di hindi. Try khai nai di, bukhuk twi kota kok. Do. Thalaika. Lengsuka. Lengsuka kisa tiga de. Pa. Khe tower twi him thalai tru. Aswk lama kolok ma. Barai nang hotor psiko. Leng tiphu. Aswk lama kolok ma tanga thanga sa. Hade. Sati phang hung thaya, satung kol aswk bwrwi kaham arok. Aswk satung giding giding, lama kolok ma thangwi naila. Ba. Ang twi hwnwi no, main road gana ni bwrwi nai kaijana hwnmani. Ei. O bwkra bo bwkra. Bike khunga chuduk, pai riya. Ai sala. Bike. Thaiphuru bo poja, thaiphuru bo poja. Naila. Wngnai no. Tom noro solsiya bo. Bwsa ma kha tei masa poja se wngno sai tong. Oswk bai oro komo yo se yok khu, kunu kok bo saya, kunu bo ya rujui tonga simi. Bwsa mang khai da, tei bejal wngnai. Tei poja wngnai aphuru. Ang kasin thana muchung ya nugi da, bwkra bare. Thangke no. Bwkra bare thana se muchung ya tipo, uff. Yele nok nukhuna bwle bwskang clip o, sao puila chengsa. Ba. Saide. Bike, bike ready. Nwng khe bwsa se gedi ba. Na. Bike me asa pas phaiya ang tai. Oro bwrwi kisa mwnwi suru suru hai wngkha. Tesa nai nai di. Bwrwi no simi nai di, bwrwi no simi. Saide. Mwnwi suru suru wngkha. Bike ready. Oro ya do. Nwng khe bwsa se gedi ba. Eyo, eyo, oro simi. Iko, iko. Bike me asa pas phaiya ang tai. Pura. Des ko ban sani de. Mas mar nai. Iko. Sida. Yakung kwrwi kha ta. Bike kwrwi ba. Uff, se kosto da. Ako mas 2-3 mas tongna ba bag kotorma manwi twi le kha ta. Uff, hai khe twlang sinani ko, asa lama kolokma. Bangra o da kana. Bangra o da kana pho. Ha? Omo bwrwi ni bupha. Wngkha na, kha khayo. Bisima sama bo. Bisima sama bo. Uno klar ni phar ya kate phar de ni da. Ha. Ya sak sam tong ma thang da. Phailekhe, phailekhe. Kheng, kheng khe mang sok paikha. Sabono le dus nani. Kwpalo swijak ma manjak kha ta. Kwpalo swijak ma manjak kha, biko sa kwpalo kunti swijak ya. Biko, nok naituk da man. Norok no nukha sadi, kwpalo biko tam tong. Ang to nukya. Kwpalo kun swijak nukya. Ta. Sok pailika, sok pailika. Hey. Hai, ma tong songsi bwla sle. Tamo oro thong thong bachalai tongsa. Phadi phadi nogo hai. Tamo oro abo kasing ni hapai hai tong kisa. Phadi phadi. Phadi phadi. Kaka bisma bisma samani ham thangka. Phadi phadi. Phadi. Hai tam kheng kheng sa. Leng ta sukata. Leng ta sukata. Bike painani lama tamo. Hadi. Oi. Wak bai se bwle, wak bai. Oi, kwna khna kha. Genda phul. Baru phaijak dari. Nar phai nogo. Phai phaio. Dakti phaidi nogo, omo khapika. Dakti haidi hiya. Babuya. Norok rest khai tonglai gra si do. Hachal hin phaimleng khna. Ang kisa hati hin phai gana. Tongna si do ma to. Ang thangna baba, norok tong de. Kobor da. Lem lem phaima rok tonglai di, ang thangna. Ang thangna baba. Nangya nangya. Ayang nwma phai no wak adar yak sui tongna. Ang thangna, tongdi norok. Rest khai tonglai di. Ri rok kanslai da nwng khai. Hindi, ya kanslai phai di. Bwkra bari phemba kaham tongkha ta thanda ta. Gamsa naila. Sida moja. Borok hai se. Pen rok kana nai tongkha nwng. Lasiya de, bwkra bari rogo. Ni longi kandi obo. O longi rok kan tongno lachimai se bwkra longi rok no. Ke? Rok no kha. Ni kene kan tongo sabla. Khub mwchang kha. Kan tong di bwrwi rok hai ke tao. Je style ke cycle ga pick up ke. Aina se naisa naisa. Susto? Kun kam kwrwi. Ako abus khe sana hanse phaimani ba 2-3 mas. Babu ya sopai dorop de. O, iko sopai dorop na ama thachingon phaio. Bwrwini buma omo khe. Twi nwngjaya khu. Twi nwngjaya khu rok. Mane buma khe lachi khu hai ta. Lachi khu. Bwkrajwk le. Hambai ama. Hambai ama. O twi nwngma nai chwrai rok hai. Naina babu, naina babu pura. Tamo tamo sanai. O babu ya ma khulum khe nugya ba. Ang nukas thangna. Ama. Ongkhor kwk tale. Phari phari ma kok phari. Bwa, tam jibon nugya hai se amtwi rok nai tong ha se amtwi khe. Kus khulum bo jatra chari de. Haite. Tong tong la bwkra bari bo. Orono 2-3 mas aram khe tangna bo nangya, ajina bo nangya. Ba. Aswk chwrwk khaimaya khe kaijagwi tamo lab sa. Age se wansugwi phaimani hinkhe. Tong tongo no, orono. Tongdi, tongdi. Tamle kaham, tamle hamya hwnani, nini ba daily no sakruk sakruk wngjak ta. Ni khapi thangkha, pura khapi thangkha, puilani bai. Call phaiya nono, tamo ayang o ama song no hamya hinwi khwna bwlasa samani loss kwrwi bini bwrwino o jun khapi thangkha tei pura. Sorry re bonti sa tabuk. Kaham no ama, nong no se sorry hamya rok hinwi khwnai hamya ba. Ako no sai rok. Manwi kwrwi ri derna khano. Norokno sorry hamya hinwi haima ba. Phaima ba, o phai hinmani use khaisi de, phai, phai. Aro hai, hai mang. Omo hai da, hinkhe aphuru khe tamsa. Omo hai da, o hai, aphuru bo hai bwlasa, omo hai da. Hinkhe a hai jaga, omo phai da, da hinani. Hai, tei tam sasinani, uff, kok sa kok bang naima chao. No, nang no hwn, teisa swk chomi ri di maisa swkang. Tamo bujiliya. Ako nwsai rok no, nang no hwn, teisa swk chomi ri di maisa swkang. Khariya tongthok, nang khe athar pathar wngo. Phaiyani phaimani thwng ta, wasu su nang ma tang no tong. Tang no tong. Ang chomna rwngya ama, bwtwk rok, nung chomwi khar di ang silo rw. O. Nogo bo de hai ma wng tong nwng. Kaka Chikon, o kaka Chikon. O, baba, bazar thango da? O, por phaisa buai rok. O, iko, yini thok bai dero, phaching mano. O, buai rok hwnkhe norok bahai kaham kwrwng tongna bwle? O, iko tongjak bwla haino kaham haino bwle da. Tam bwle sarane. Hain, choli tong hota. Ni bwkhani kok tei sab sai mansina sa. O, da oke. Phaidi chini no ber tong le na. O, da, thajing sobai dero ma hai. Sarigo haino da, sarigo. Sarigo haino ta. Sarigo haino. O, babu tamsa. O, kaki tamsa. Buhur sok baisa nung khe. O, kaka jikono khe saunang phaimani. Hingke iko boyar sai malai kha ba kisa bor bai kok sai tong haja. O, phake sakha. Phaidi di, babu ya ba phaidi. Babu ba phaidi, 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 phaidi. Makuk phaidi. Ma makuk phaidi. Tamba kaki. O, ni nuai rok bai. Tisa chomi nang lai gadi, phayani phaima ba, bo logi kirijak wng tongo. O, kaki, abo le nglak ta. Ang bo kubun saunang phaima se. Sari khe sari open nang lai siwan ta. Do akon. Hingke ang thas thang lai siwan kaki. Do akon khe. Kaki. Ayang nai gadi hukulogo chandri sa tam tongkha. Do abon da. Kaham. Sari ko phari da akon da. Bakjak. Yale bwkha bising kai. Oi. Basa de. Omo chuak bahai bahai. Buphur tukuna sa nwng basa de. Tukuya ko. Oi. Ba. Tes thutiru. Basa de. Sade. Para thangya da. Ta khainani para. Omo ko para ya diba. Omo ko sohor da. Mo borok se srang ya khuna le. Ei, mokol phiyok de. Para thangya da. Omo khe tamba. Omo khe tamba para ba. Nono le, ni nok nukhung rok tai kwrwi kha da. Are, ako bihik bai sijaya ta, bwsai wansugo phaimani bwkha bisingo. 2-3 mas. Achugwi chai thanani samani aswk. Jeke norok. 10-12 din thangkha. Ha? Buphuru nogo thang. 10-12 din nokha khwnaka. 10-12 din buida tamo o ri no ri, o rignai no, o t-shirt no. Bejua. Ani basino salni saltam hwnwi sai phaima si. Koidin kai tongkha. Nwng ada kai khe ba? Uff. Akai khe ba himdi. Oh. Bile o bwkrajwk sori hamya hwnwi. Kaham, kaham kwrwng wng bai khe thangna hwn tongmale. Ba. Hai tam jwn sai tongo. Ba. Akai kha. Ba. Ai khe himdi. Phiya lama koloma koloksa koyekdin tongkha tei phainai, phainai amtwiya. Waisa maiti rabe tei hemiya. Khali. Bosor waisa bara hemiya. Bosoro waisa bara hai maya, khe khwnaka. Bosoro waisa bara tamo hai maya. O nini o koyekdin kheno phainai phainai ya. Oro khe, oro khe phainai phainai ya. Hinkhe nini a koyekdin bai oro hainai hainai ya hinmaya oro khe. Tamo bagwi oro khe phainai phainai masa. Tamani kokborok kogo phainai hinwi to tongo. Hainai hinwi kwrwi se. Na nailai gana. Nwng tabuk thangya ma kok se bwle. Ang bo nonse nai tong le. Nwng thana, nwng thana kebo thanai the kebo thaya. Ha. Nonse logi na hibla ang bo. Thana ke himdi ta. Abo nwswng ta thana da thaya. Am bai le tang se pha pha jol jak bo nwng. Buji paikha, buji paikha. O 10-12 din bai no. Onek poja hai bo tongmani sai mankha ang bo. Sana nangya nugwi da. Baba re, sana nangya, jotto no buji o ang. Sa poja hwnba nono. Thangya khe ba ang cha chajago, sara jibon tong mankhe. O, ang sadi himano khe to saya ko na. Beng beng kok khe sabla sa phla phla. Bike ni kok, bike ni kok. Ang sadi man saya ko na mani bike ni kok. Ang samano khe bukhukni kunu dam kwrwi da, kok ni. Nwng se nangjaknai, nwng se sandi, ang ba boro sanna sa. Nono karana bagwi sandi himla ang bo tamo, nwng se himmaya, ang bo tamo tung tung thangmano. Nono bok thwi twi na bagwi sile, a bagwi se sandi hino. Ono bo tamo ang ba tamo maya khe maya nangya, ang kun nangya tongmano. Nini bagwi sabla ang bo. Bono ma bihikno mang dus berwi. Ono mang sadi pu, sadi pu. Phai phuru bo bihikno dus berwi phaiwi. Kisa nogo thana mani no phutsa jugal hwnwi. Thana hwnmani bo bihikno dus berwi akaijak kha bo hwnwi. Tak bike o bo. Aswk bwrwi kaham no dus berwi. Uff. Wngkha, aswk golok golok tang sidi nwngbo. Ama phaikha hwnkhe sawano. Ulo golok golok khwnakha hwnkhe biyang biyang wansukano. Tini sadi. Maya sa ang bo thaiya oroni. Muitu narwkdi o kokno. Maya sak thaiya. Biyang thango kasa. O da tang soro thangna. Phayang datino. Sargo phadin sajak. Mama, oh, bai no mwchang laila. Borok, borok kursu rok baba mwchang. Mwchang phadi kan nai di. Mwchang ya. Ngai ni ne ba. Khana sana sata. Khana sana sa. Kan nai gari ta nung bo. Kola ma, iko mwchang se tongkha ni. O bwrwi ma bai bo. Bor tongmung chamang bai khum sana jora rogo. Biko. Mwchang bo ya. Mwchang ya. Kola hapa mwchang ma se. Te bwswk sa. Mwchang kha bele ama kubui no. Chwng borok mwchang tongna bwswk borok rok ba. Suka. Ama. Kaisa kok saka nwng joli no. Tamo kokno sadi ta. Mwchang ari manwi mungsa sanmani rida mano. Manwi mungsa po. Babu aswk chukthai ba bono sanani tamo chini heng tongkha ta. Twma manwi rok ba hwno. Chini yango le lama rok bo hamya. Gari gura rok bo laisuya. Abono thangna phaina kosto wngjago. Hwnkhe dam komni bike rok phano paide rwi mano hwnma se. Dam komni bike rok phano paide rwi mano. Nini nwpha bo sori hamya mamang, rang puisani bagwi chinta, borok pai rwi manane. Ang khe yang bai yang bai, teibo tension, ang thus thwinai khe. Biyang thangkha ba babi ya le. Yang bai yang bai tension, thus thwinai khe po. Uff. Aswk bwrwi kaham ma thwi thang khe le kwrwi kha. Loss kwrwi le kuthumui tangjaknai hai se. Tei tamsa bo ba dol mankha ba, sal phaikha hwnkhe o da tangsa bai. Aro no thang kwna ta. Aro no thang kwna ta. Mo chwrai rokni pala ba ang sai mangari lai bwle. Tal sang thangkha. Nogo thanani kunu kok tak phano salaiya ko. Ayang chamai songbai da kok rok manwi phaitwrwng swngwi rw naitwrwng hwnwi ma tongo. Aw, ang bo swngna bo ya, swngna bo ya. Bwsarokno ba. Aw, abo to hata haino. Mo khoroknwi jak, khorok bwrwi tabuk. Naila, rang par. Busuk mankha hwnkhe, tei masa se barinai kho busuk mankha hwnkhe. Aphuru uansuk di. Tabuk. Ulo ang bo kaham khe swng nai di ma tongno tini. Tongsonai jada, ma khe ba tamo thangsonai, thangnai jada. Tongsonai jani khe to chao. Nogo bangla tongo. Nok bagwi rimano. Jaga jumi ba kwrwi hwnaya. Aboni ta kaisa lama wngma chaya de ba. Ni jat tongsok sinai. Hinkhe jesphano kaisa lama naitugwi rimaya diba? Mane, oro tongsinai hinkhe jesphano kaisa samung rok phano thangwi thanani. Bongo bole ako agi si a loss kwrwi chamrisa, nini chamrisa. Nogo tamoni uansuk phaikha je. Kheto rok kichu michu khaile chai tongwi mano hai diba? Kabono ma tongwi tangbo swngnai. Omo hai sal phai khe kichu michu manwi kwthwiro nokol phatwi se bwtwi yokle. Bazar o khaiya omo salsa phano. Omo talsa talni romwi. Kebono phano khnaya khu. Haikhe berai phaimani bwkra jwsong. Ang puila sama hai keno phano khnaya khu keno khugo phano. Puila nugo. Omo hai khe tonwi wngya. Bejwa tong. Rohorna kansa masa chula sinai mo. Hai diba? Ram pusu ko beli. Nogo to phailai khna le o bisingo thang mani. Phailai ya ko. Phailai ya ko. Nogo phaikhe, ama tong kiri bal bising nai gidi. Bujikha. O bazaro thangwi kisa sakorma buri paina hinwi tongma bo. Kwrang kok se phano kwrwi kha. O nong no san nai kha. Sarigo khele piyaj thaisa berma thaisa wng sinai kha, mwkhwtwng bo kwrwi pai kha. Ore kherere bai, ore kherere bai, toi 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 toi, toi ri phai de nokhang rao, toi ri phai de nokhang rao, toi kangma bo onglaya, toi kangma bo onglaya, toi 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 toi. Tau phaijao kano nobo. Nono tongmorokno naina nangai kha do. Nangmala nango kwswk phaya. Nangmaro da. Nangmaro da. Tongmoro na. Ha? Ha? O maya sabangkha. Ma. Ama se belasa. Ama se belasa. Ama kulo ma tongbo pha hai de. Mililiya. Mililiya. Mililiya, bo jaga saida ma, naiphina da? Naiphina da, bono miliya, naiphina da? Nai. Ai, tamo wngkha, ayo, sabo wngkha. Aro da. Aro da. Ang nano tu to subur na. Ha? Ha? Ri kwchak kanjak do, ri kwchak kanjak. Obo saboni mwkhang. Ri kwchak kanjak, bwkhwnai amtwi khe khengjak, saboni mwkhang omo. Loss kwrwi bwrwini mwkhang ya da omo. Naini, thik khe naini di. Mwnwijak loss kwrwi. Obo loss kwrwini bwrwi ya da hwno. Hinkhe bahai khe. O ma, ya sabo wngkha. Pa. Ei. Ei. Ma. Ama se blasa. Pa, ama se blasa. Ama kulo ma tongo. Tak tam ri wngkha. Nwmtwi tam rijak, asol de hin tamo blue color, akasi color. Sat tam kanjak pink color. Mi milikha, mida milikha sadi. Aswk video kahama khe cheng tongo, paithak digi mwtwi khe mistake rok. Ish. Tei kisa KSM, Kokborok short movie. Tei kisisa o jaga o. Tei kisisa wansugwi kwkha khe video pura wngkha, pura wngkha mo. Kitchen bagwi. Nago pari laisni video. Hai khe dai, tamo wngkha ma? Tamo wngkha. Ano hai khe romwi tong phaio. Sa phai khe tamo kau kau lai ha? Be tha bo. Tamo, tamo. Ano romwi tong phai nai la. So, bayarok video paikha. Video naibaikha, ang kha khai norok interest nangjak khna hinwi. Hinkhe je muchungtwi, je bwkhani mote to video to aswk wngliya. Wngliya mane norok ano wngjaya phano mano, ang phano video no wngjaya wngmano. Mane amo hai je mane video no bwkhani mote wngjakya abo mane kaham tongkha hamya tongo, ma hai jotono tongo. So, do, jai hok, video to paikha wngkha kha, nogo nukmankha na. So, video ni hoite tei je related tongmani comment khaidi tola o, video no comment khaidi, hinkhe ani channel o phaiwi naisi thang paikha hinkhe ba chajago chajakya, ani channel o sabo koijon tamo tongbo saimana muchung bwle angbo. Like khaidi chajak kha hinkhe, chajakya hinkhe khaidi, kunu wngya khaidi. Tophano sitwtwi ta khaidi ta, je chajak phano amo hai rok ta ridi ta. Comment khaidi, video ni related khaidi, hinkhe ani bo boro mistake tam tong comment o khai sadi, hinkhe Insta tongo follow khaidi, aro nwng kwbangma no updates manai, hinkhe jodi channel o kwtal wngkha khe subscribe khaidi, bell notification sindi, jate buini video no swkang swkang naina muchung mai kha ani video bo naima majak. Hinkhe kha khaio video paithak jora naimani bagwi kaham khe naikha nai belai no hambai. Hinkhe bwskango teibo kaham kaham video tubui tongo, naina ta pokdi, aswkno hambai.